Si Lili kelakuannya ada-ada aja. Pakai naik ke atas kulkas lagi. Nggak mau turun. Aduh, aduh. Ini kelakuannya ada-ada aja. Lili, Lili. Naik ke atas hanya untuk memantau Leon karena diuber-uber Leon. Aduh, ini benar-benar kocak kamu berdua. Saling uber-uberan, saling umpet-umpetan. Ayo turun. Come on, come down. Ayo Lili. Ayo, come on. Ayo Lili.